Yimɓe kam je Centrafrique be je Cameroun pat hawti gootel tan, walaa ko a senndata. Ɗo kam min ɗon laara bone je veelo kam. Ko o ɗon be veelo goɗɗo vallata. Ko nyamdu man walaa ni, mi heɓan mi ɓilla, min heɓan mi soodana ɓikkon am huunde nyaamugo on. Kanjum on mi heɓa haa himɓe je bitit walle am, mi ɗon sippa sippa, mi lornana ɓe, mi heɓa ceede seɗɗa seɗɗa je soodugo li'o. Kuje je min soorata haa tabul kam, heɓa sabulu, be Maggi, be manda, be biskin, be kafe fu, be shayi fu ɗon. Min ɗon mari be nagge, be mbaala, be puccu, be wamnde, be mbaalu. Huunde fuu ko saɗi kam walaa. To min mari haaje ɗo, min soora nagge bana ɗiɗi tati, min sooda haaje amin pat be nyaamugo be himɓe amin fuu. An a yaha a mari dala ma, a sippa na'i ma, a mari haaje ma, walaa huunde ko daami haa wakkati man kam, diga laamu man wonnaaki no. Anndi puccu ɗo a enɗan bana ɓinngel on. Innde maako ɗo, mi ɗon wi'a mo Buulel. Innde puccu ɗo Buulel. Je gorko ɗo mi yiɗi ko ɓinngel fuu mi yiɗaayi meema kam, sey min tan maɓɓata. Ko mi yahan bana ndiyam ɗo fuu, mi jooɗi bana moto, kanko tan mi ɗon vaɗɗata. Hawre ɗo diga wari ɗo tawi yam haa Bossangoa may, haa nder wuro man. Ɗon hawre ɗo waɗi 2 jours, min ɗon haa nder suudu banni. Haa yaake hawre ɗo timmi ɗo, fajiri ɗo min vurti ɗo, walaa ko a laarata, yimɓe tan on maayi tan. Mi doggi mi hooti je ladde ɗo. To je ladde ɗo yottugo ma sey meetugo nagge tan, mi ɗon dogga dilla gaa'e ɗon. Mi ɗon riiwa, mi ɗon dilli tan. Haa lewru 3 ɗo be balɗe 15 nden mi yotti haa ɗo. Fois je mi laari Buulel ɗo, nder noya may je mi laari ɗo kam, nde waati ɗo tan kalas mi laari. Fajiri fuu mi yahi mi tawi waati ɗo. Huunde man yurmi am laaru diga mi wari haa ɗo jonta waawugo kuugal fuu walaa. Mi ɗon be nyawu tan, jawdi timmi. Mi wiccini be doggudu ɗo pat jonta kam timmi on. Mi wari haa ɗo bo ɓe jaɓi min, ɓe waddi nyiiri, ɓe hokki min, ɓe ɗon valla min. Amma jotta bo, bana haani kam, suudu je min woni haani ɓuri je ɗo kam. Yaake a mari huunde kam, ɓikkon yaran kosam, mi soodan kusel. Jotta bo lewru be lewru kusel walaa. Je famille am bo fuu, kamɓe bo ɓe remi haani, kamɓe kam ɓe ngaɗi ngesa manga, jonta fuu ngesa man ɗon. Kanjum on min ɗon haɓdata haala ngesa ɗo, ngam min keɓa huunde nyaamugo on. Mi remi babal man, mi aawi butaali tan mi aawi, sey mi waɗi kuɓeeje haa kawye banni seɗɗa. Amma jotta bo, jam kam mi ɗon waala jam, jonta fitina walaa kam, na walaa huunde ɓilli am haa ɗo. Na walaa ko min numata, ɗum nagge, nagge jinni on. Ɗum suudu, suudu bo a anndi ɓe pusan timman. To walaa huunde je min numata, ko min yaha min hoosa min dogga be man. Warti ɓernde amin huli tan babal man tan banni. Mi ɗon numa jotta kam ɓikkon am ɗo fuu bana mawni yotti école ɗo. To min heɓi ɓikkon mawni seɗɗa ɗo, ɓe haɓda be ngesa be huunde vallugo filu seɗɗa seɗɗa ɗo. Min annda ko Allah waɗata kam. Ko ɓe heɓa, kamɓe fuu huunde je ɓe vallata, ko min heɓa, ɗo kam sey Allah on. Walaa ko huunde a waɗa mone be goɗɗo, walaa. Huunde man fuu Allah hoddiri tan bana ndiyam, bana felmaago ɗo tappa huunde tan, huunde man waɗi banni.